Sakaza tuje ku system ijameze gare twizere kudahema kudukurikirana gatanu ko kandi kugeza ubu rero igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kikaba gikomeje guhabwa capacité zikomeye gikomeje guhanganisha n'igihugu cy'u Rwanda kugeza ubu capacité aérienne ikaba ikomeje kuba ikomeye rero kugeza ubu hari système de défense rero aérienne zikomeje kugaragara cyane yuko hari n'iz'u Rwanda rwagejeje ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko hakaba hageze rero iz'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ziri ku rwego ruri rero à la mode kugeza ubu amadrone ya FARDC akaba kugeza ubu afite ubushobozi bwo gupenetera muri iriya système de protection y'igihugu cy'u Rwanda hanyuma akaba yabasha kurasa mu burasirazuba bw'ibice bafite cyane yewe akaba yanagira n'ibunagana hansi nyuma zikaba zishobora gukorwa kugeza ubu amatrupe y'umwanzi akaba yabona rero ako imbwa yaboneye ku mugezi kugeza ubu ama ekipe atandukanye ari gukoresha rero ibice bitandukanye by'ama positionnement kugira ngo bashyireho rero ibi byuma kabuhariwe bikomeza gufasha FARDC gufrapa kugeza ubu rero missile Sol-L ikaba rero ubu bamaze kuyisharija TNT ishobora kuyimanyagura ndetse amadrone akaba yanabasha rero gufashwa n'iyi systeme nshyashya kuba yabasha gukata agakwepa ziriya systeme z'ama antidrone z'igihugu cy'u Rwanda kugeza ubu drone zimwe niyo mpamvu zabashije gufrapa rero hariya muri Masisi hakavamo niyabashije gukubita ku mutwe wa Wiringoma FARDC zikaba zikomeje gukoresha rero amadrone ndetse kuri uyu wa mbere w'ukwezi kwa gatatu kuri aeroport ya Kisangani hakomeje kugaragara ama systeme mashyashya yo gukoresha rero kurwanya drone igihugu cy'u Rwanda kiyise M23 ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kikaba kimaze gusubiza ku ruhande rwa Kiwanja biriya bibunda cyari cyarazanye byo guhagarika drone na antidrone ndetse na antimisile bakaba bamaze rero kugenda babikurura kuko barabona yuko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kibarobamo abayobozi ndetse bishobora no kurangira ibimashini bimanyaguwe nyuma yaho rero ikimashini cyo bari bashyize hejuru ya Rubaya nacyo cyari gifite imbunda zicometseho ziri esheshatu bakimanyuye ndetse na za mbunda zose bakazigira umuyonga FARDC zikaba zikomeje kugenda rero zigira victoire muri biriya bice tukaba turi bukomeze kugukurikirana gatanu ku kandi sakaza tuje ku systeme jamezigale turagaruka mu kanya.